Sini. Makanya nyurat tukang surat. Ayo, jero mangku, idolong, idolong. Jaru, jaru, jaru. Jero mangku pusat rika, ayo abang, ayo abang, ayo abang. Nggih. Ayo, nggih, pecaruané, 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 pejahang, pejahang. Léak ini. Gamel lembes wut timbal. Yé, ben ngulang dong. Ada bayun ci magamel, léak. Ulang. Gujo. Santai, coy. Ci latihan apa pentas? Gending mula nih. Nah, kanggo, kanggo. Aget cang kapah pentas yang sesai cacat. Ulang. Amah, cang amah. Éngkén ni cang kangguang, cang. Om. Sing, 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 sing. Wot, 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 wot. Dayah bahasanya. Ci negak, cang, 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 ci. Hebat. Iya, bapak tukang suling. Kari mal kumis nika. Aduh, luar biasa, suksma niki semeton titiang sareng sami sané wénten ring Medan. Luar biasa, tepuk tangan untuk kita semua. Oh, niki sebenarnya inilah yang disebut dengan Bali penuh dengan seni budaya yang harus kita bangkitkan dan jangan bunuh seni dan budaya Bali. Yén bo raga maan kéné kedék pakenyung imun tubuh menék luar biasa. Ané endorfin menék raga séhat. Maka dini dijo ben ngalih penonton pang dikukul ngoyong. Aduh. Inggih, kabar Beri, nu menék, nu menék. Hebat, luar biasa. Penonton di tembok ebak, di Jepun ebak. Oh, bisa di Korea Agung menék tu. Melang leder. Lén awakné gedé, lén beduur. Tapi luar biasa. Niki membuktikan bahwa masyarakat Bali sangat kangen terhadap seni budaya Calonarang. Maka niki, tapi tetap titiang nunas Ida Dané sareng sami, tolong nggih gunakan prokes dengan baik, karena niki prokes niki penting. Angkala ngéngkén cara raga tetap prokes, tapi kesenian tetap berjalan dengan baik. Angkala cara jani tiang nunas, ring ibu-ibu terutama né umurné 50 tahun ke atas, yén saget dot kedék sampun nganggén masker. Dajan umah ja bebuktiné umur 80 nganggo masker misi kedék. Ho, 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 blak, pingsan, bongkahné ada. Oh. Makanya hati-hati niki. Tiang di zaman Covid né paling takut ngalih seorang pasangan nak eluh tuh paling jejak. Tiang bo kena jebak, Bu. Ganéna ada tiang ketemu di Kreneng, nak cekik sajan, memasker, dininé luung sajan, alis-alisné luung sajan. Takonang géknya ja yang, tuh jeneng yang ini yang muka mu. Nya, wi, kéto ya tumbén yang nembak nak eluh cepok langsung nya. Jeg mara buka maskernya patuh bungut cerbian. Makanya paling jejeh zaman jani né Covid ampun pikir, yang pikir Covid malih iraga teh khawatir, yang mau khawatir imun tubuh tuh lebih baik jangan dipikir. Buktiné kéngkén. Nak nganggon APD, nak bisa kena apa buin raga masker amoné. Makanya raga nunas ica, jangan tinggalkan Ida Betara, karena Ida Betara lah tempat kita berlindung untuk selamat. Maka niki luar biasa, dija ben ngalih panitia tiang orahang ngigel di Masceti ke Pasih tiang baru sing ada Calonarang. Sing orahang di Penyimpen. Kemo tiang ternyata ditu ombak ge ada, bungut lén amah bias. Ternyata dini nak ramé ngalih parkir sing nyidang terpaksa di Banjar anu. Hah? Hah? Dia. Lulu cicang lén bebrak selem mocé di sini. Banyak, banyak apa lu? Hah? Di jumah dia ada kéné bin puané langsung alai. Banjar apa? Sengkudu. Apa? Eh, lihat. Banjar apa? Penulisan. Makal ditu tiang anu. Wah! Wah! Né baru kéné iki panak siap ke papak nang. Ih, gedé. Iya, bererot. Kamu kira ini permainan gitu-gitu? Gak apa-apa, duduk, duduk sana ya. Om bercanda sama kamu. Kamu maskernya mana, gigimu hilang tuh. Kalau ada maskernya tekap itu giginya, nanti biar dak keles itu. Tuh dah, ya. Jangan diuluh maskernya. Ya, itu bagus, bagus itu. Bakal nang ini jadi yang keras nak bahaya, makal tiang panak dia jumah sing bang tiang, karena tiang polos ya panak dia, panak dia paling tua ke jani. Bayangkan panak tiang nih masuk nah 2 jam, masuk ya tengah jam mulih. Ulian nyawab satu pertanyaan, takon dia, "Apa pertanyaan guru jika diki ba mulih mesti libur 3 hari?" Kéné pertanyaan guru, Pak. "Siapa tadi yang melempar kepala Pak Guru?" Iya, masaut, "Saya." Langsung mulih, gitu. Mulih, gitu. Ini dua gitu. Nih aplikasi berdua. Nah, pidan pemerintah menyediakan aplikasi apa? Dot milah ada Gojek, dot beli makan ada GoFood, dot ke sekolah ada Go School, dot ngalih jawab ada dengan Google. Ya lihat aplikasi ini, goblok. Oh, bantat. Jani zaman jani hati-hati sebagai orang tua. Kenapa anak-anak harus terikat dengan HP, melajah dengan HP, tapi tetap diawasi. Jumah tiang, Bu, mau balik film. Bapak, bapak, itu kok dianya mejaran-jaranan dia, Pak? Yang mana kamu balik? Itu di WA-nya bapak. Jangan, itu jaran buang itu. Ya, kenapa dia kok ada itu rambutnya di sana ditaruh? Ya, itu gembrong itu. Kayak wah, ngulik-ngulik nini jani. Angkala jani hati-hati, Bu. Nunas mangkin alit-alit dua panak tiang bejani kéweh ngorin pules sing nyidang. Mecil HP ngorin pules sing nyidang jam 11 sing nyak pules, tapi aluh cara ngorin pules jani. Do orin pules, melajah orin pules dia. Dek, dek, anu, pules sih. Aduh, sing kiap, Pak, gitu. Dek, melajah. Kiap, Bapak. Udem dia. Angkal nini jani nak kéweh ngorin apa sebab? Karena nini jani jarang man bapak nasi, Bu. Yén jaman pidan kenapa nini aluh anu nuutan? Karena jaman pidan maan papakan nasi. Angkal nini pidan do aja kan di dengké, dingeh dengké nanang niki bedé. Langsung begini. Ih, nanang, nanang, teko. Ayo, sareng, sareng. Jaman pidan, jani kanti telah buat bong dia pasti mendengké sing nyak dingeh. Bes sakit golongné amahné obat gitu ya. Gitu jaman jani. Yén jaman pidan sing bani jana dua, karena ia maan papak nasi yang kal tiang pidan cenik ket pam. Dé, ompel, jangan dé. Itu pidan. Padahal mémén dia 3 hari sih masih kata. Jaman jani bana ada di cenik. Dé, ada, amah, Pak. Itu bio. Iraga ring amah. Yén jaman pidan kenapa orang yang puas-puas sangat bagus. Makanya ibu-ibu, sira aja benyang. Yén ada panakné pang nyak boh, pang ising ya boh, polos. Bang, papak nasi pang maan cap puas. Angkala do aja kadi rasa manusa, cicing ngidang ngeboh ban puas. Angkala benan nyén dia liwat di gang né cenik, ada cicing liu kongkong. Ayo, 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 dong lain. Semakin lain, semakin ubar lo. Cara pertama, delik mata. So, delik mata, bu puas. Udah celak bungsa deh. Ketepung jadi di tanah gini. Nunas penuguran Ibu Pertiwi nih. Alih cicing nih ngongkong. Alih, baang kadi ngang, bungut cicing ketika ngang, kamu kecung. Cuh, kanti mecelep kamu puas. Jebuk tiang munyi dia pasti buah cicing. Tapi ada ide dia besik. Da bes baak ngecuh. Yén da bes baak ngecuh, tondén makecuh bungut degoro. Dan kenapa tiang nawang? Tiang korban. Makanya hati-hati. Jaman jani, angkala nang orang jaman pidan, jaman jani, joh melena. Tapi apa yang harus kita sama? Semangat perjuangan para leluhur zaman dulu, kéngkén kéweh hidup pidan, mari itu yang kita jaga untuk sekarang, untuk kita bisa bangkit lagi. Mudah-mudahan di tahun 2022 Bali kembali normal. Liastun iraga ba di new normal nganggon masker. Tapi sing kéngkén mudah-mudahan ngidang ngalih gaé. Tiang jujur, semenjak Covid niki tiang terus nrima telepon, kadén nak maan acara sing pembatalan acara. Pak, ampura nggih, Pak, nggih. Tiang nak tidak diizinkan, Pak. Batal nggih. Oh, nggih. Pinjam bin telepon ya sih, bin angkat. Halo, Pak. Kadén tiang nak batal acara ternyata sing. Pak, utangnya ba mayah. Oh, nggih. Makanya tiang jani ba dadi atlet, atlet pelari, lari dari bank, koperasi, magenep. Angkala nak kéweh. Hidup di zaman jani ini paling kéweh, tapi raga harus tetap semangat. Pang sing cara nyaman dia sokir, né jelema sing dadi jak petin bungut, ijo kan dilakon. Gir! Gir! Apa woi? Gir! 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 Wih, kangen. Ijo nih, ijo. Enggak masih, enggak masih. Ya. Mantan pecalang lagi lawan. Ampura, Pak, yang nyuang kekuasaan Pak Abdi. Dok, yang ngencah anak, pang di kembung. Nyebok plak, ada Pak, ada bangun. Iya. Coba mau kéngkén. Tadi coba besu nih. Sing, anu paling saji. Paling kan? Eh, kamu lakon, kamu lakon. Tak dini ngenah. Benar, di dini ci bisa ngenah. Coba paling, paling bisa. Paling ngengen. Biar, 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 kamu. Bener cik ija main Cimaro. Kamu, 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 kamu. Hah? Dini. Sing kéto maksud, jangan sing ada ngomong, Ceng. Cang sing ada, cang sing ada, sing kayak pesu, sing kéto. Cing dia mau pesu di. Ya, ada bisa pesu, Ceng. Cuma lengah nih. Eh, yan bo gamel mulai, baru ci pesu bener nih. Ci sing gamel sing mulai, ci lek-lek, ci pesu. Ada sing lek-lek, pesu biasa kan, ya? Sing maksud nyi ci udah pesu. Oh, nyi udah pesu nih. Ih, sing nawang. Baru ditu nyi ci udah mai. Tapi nyi udah, Ceng. Jadi cang takon ci dia, cang takon ja, cing ci nyi udah. Tapi nyi udah, Ceng. Jadi cang takon ci, iba aja nak takon naik. Kengken takon iba. Maksud ci? Nih, nih, nih. Ini melengah nih, nih. Maksudnya ba gamel mulai, baru ci pesu. Ci bagian gamel, ah. Kan gamel, Ceng. Cek gamel, cek ini maksud ci? Nih, mas kong lang. Ceng, gamel kan, Ceng. Nih, beci kian gamel, ah. Mas kong lang, nih. Bada bijak gedé kan lah, beci gamel, ah. Ceng, ih. Iya, kengken maksud ci mau. Gamel, Ceng. Wih, gamel, nih, nih. Nih, beci kian gamel, ah. Ceng, gamel. Né bijak gedé kan pesu begamel né. Apa? Gedé kan pesu gamel né. Cén, ya. Cuma sing ngerti ya ngomong. Iya, iya. Hah, gamel ya, gamel ya. Ya, gamel, ya, gamel. Hah? Panggul ngono tok nané, ah, ya dia nengil. Ah. Ya bungut dodok lias gigi ya. Ngono mas soléh. Nah, cang, orang cing gamel. Engkén. Cang, sing lah, sekolah. Maksudnya cing ngigal tuh kan gamelan tau. Eh, gila belengah. Apa? Gendeng adané tabuh, adané tuh. Enggak gamelan kénan. Yé, yé tabuh tuh sing cing dana tibat tabuh dar. Tuh bubuh adané tuh. Cang. Aduh. Men tabuh dah apa? Tak tabuh tuh adané. Ah, gamel mau bunyi. Sing ya tabuh. Apa? Nying nyong nyeng nyong nyer ya adané. Apa gedé, gedé? Nying nyong nyeng nyong nyeng nyer. Gedé, gedé. Nying nyong nyeng nyong nyer. Ih, don balik. Masa? Nah, sini gitu. Doh aja yo. Cé orang ci don gamelan. Eh? Yén to orang ci don gamel, cé buahné. Ih, wéh, karena konen mabuah, baru medon, gin. Ih, sing ngerti, gin. Wah, wéh, medon lalu mabuah, baru mabuah. Wah, wéh, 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 wéh. Aduh, nah, don, malu, gin, gin, sing medon. Nggih, wah. Oh, sedawang iki. Titiang nunas majeng ring sekaa gong Sancaya Diparana. Nunas ring banget niki gamel jebos oké. Nih. Mulai gamelan ampun bungut yang bebalih nggih. Nih, terus nunas ring Bapak Kumis Tipis. Mangda kamil serompet. Dijongai mal, Pak. Oh, salah. Ulih pidan aja ceselem. Ciri khas. Ye, mulai, nah. Mulai, mulai. Mana, mana? Oh, ci bagian gending, gending, gending. Sokir lemah butuh. Cuman cara. Sokir. Gendang stroke banget sih. Stroke nih ini. Iya, di Gianyar seni apa udah ngae? Apa orang di Gianyar? Gianyar. Awak di Gianyar lagi. Apa? Ini pedah, ini dah nih. Apa? Pedahan. Medahan itu bagian dari Gianyar, Bojog. Bisi Bojog di Medahan. Ah, ya. Maksudnya Medahan ini bagian dari Gianyar. Kenapa? Ci nawang di Gianyar. Nawang. Gianyar hebat, cing lah ci pekan terbaru jadi. Cing lah ci pekan termol, cang lah ci sing lah ci, weh. Hebat, hebat Gianyar. Di Sukawati dengan ci di Gumin Jahe. Pekan ini misi bata-bata, jadi misi jalan di bawah tanah, cing lah kita, weh. Di belah batu. Inggih. Kebakaran. Sing lah, bukan kebakaran. Sing. Oh. Pekan, pekan, jang bobor sih pekannya. Adi bobor nih. Pekan juga kebakaran, Bojog. Bojog kebakaran. Aduh. Pekan nih kebakaran. Benar, Bang. Benar, nah, pekan kebakaran. Benar dong. Ya, tapi kan hebat, Umi Jan. Enggak. Ya, cing lah, lo, lo, Bima kéto liu mererot, padong-padong lah ci kéto. Yé, sing ci ngelah, misi tongos bermain, misi beringin. Wéh, bu. Si beringin, ci ngelah ci di taman kota aja misi lampu liu kéto. Sareng kembang api. Yé, kembang api ke orang. Kunang-kunang. Kunang-kunang. Bener, lampu liu mererot, ci ngelah kéto, wéh, bu. Oh, ci sing ngelah. Negak. Wah, dia bunyi gula. Langsung mau kepal. Oh, né bén kau sabut boléng, né bén masih sesek itu. Nah, kuman lagi. Lah, mana kumis nih, nah. Kéngkén apa masalah jak moné né? Eh, dini tongos negak gedé. Dini melinggih. Ya ulun, né waé. Tuh, waduh, nggih. Tuh, masker hijau. Singen. Masker hijau, sing apa? Wéh. Nih, tadi kau buka. Nih. Oh, dunia konyang kori, jadi konyang ke muka. Nah, singen, singen, nggih, nggih, nggih. Nggih. Eh, né jani uyut, minyak pecalang né man uyut, kat ke pergino, sing ada dini. Nggih. Wah, tuh. Oke, terima kasih banyak. Oke, oh, sudah bagus sekali. Apa? Oh, sudah bagus sekali. Bisa aja bahasa Indonesia? Coba aja ngomong bahasa Indonesia. Oke, anak-anak nih, wah, jangan kamu gelindang-gelindang. Biar itu main-main. Jangan kamu gelindang-gelindang, dija ci maan bahasa Indonesia gelindang-gelindang. Bahasa Indonesia. Sampai di Mas Dino. Kan, apa itu gelindang-gelindang? Apa ada nih? Apa? Ini, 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 ya. Ini. Apa ini, ini, ya? Apa kita sih ngomong? Lipi, lipi. Saya gelindang-gelindang di. Apa ini, ini? Apa loloan? Apa? Enggak, sih. Gini, gini. Oma. Sih, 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 sih. Apa ini? Apa ini, ini? Yo, ngomong timpal lu, Rit. Apa kena ci gelindang-gelindang kéné? Kéné, ini biasané. Kéné apa? Kéné menegak, menegak mejujuk ya. Si. Si. Makebar. Si, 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 kebar kan biasa-biasa kéné ya. Serpeng, serpeng. Ah, serpeng tuh mancing biasané sih. Mancing jadi serpeng. Awang ci apa? Surping, surping. Oh, saya menjago yang kéné biasa kéné. Sip, ada. Anak-anak, apa ini? Surping. Surping ini bibit timbal bantal, ada busan, surping. Ada sumping. Surping. Nah, ini gitu. Kano, kano. Ya, jadi kan. Mau kano, ya, masa mau lalu. Ya, gitu, segini. Apa segini itu? Hah? Apa? Lele jandung, eh. Ini malamnya gitu. Nah, kalau pelajin masih ngomong, dija ci ngomong nih. Nih, di depan. Yé, gumi apa nih? Nih, madan gumi. Sering mencuci rambut. Apa sering mencuci rambut? Keramas. Keramas medahan. Oh, bikin mila medahan, San. Nih, Banjar Anggar Kasih, dini ci sai ngayah, ci. Banjar Kasih. Lah, jangan Banjar Perulih, San. Bener? Lah, jangan nih. Tuh. Tuh, mana, Jo? Kemau. Eh, tuh, dah, Jo. Gini sih, deh. Tadi si bengkok gitu, Kak Jo, ya. Ada si ngerti, nih, Kak Jo, nih, kelo, tuh, kau, nih, kangin. Ada, lo paling, nih. Iya, nak ling dini, orin. Tuh, Kak Jo. Kak Jo, kau, kangin, kelo. Ada, kita, kangin, kau, Kak Jo, kelo. Kita ubah-ubah, cie. Banjar apa dah wajib nih? Ini, Banjar. Apa? Banjar anu. Banjar Penulisan. Bin. Banjar Anggar Kasih. Bin. Banjar Mudahan. Bin. Balai Banjar. Oh, sing dawang iki. Pelajin bedenang gumi nah. Mungkin apa? Yé. Né medahan dané. Angkala pelajin masih kada Cina blok-blok ini. Kenapa ada yang Hei, medahan keramas nih orang-orang hebat. Kenapa? Salah satu doang, Ji. Iya, dong. Tuh dalang, dukbiur. Eh, weh, jero, dukbiur, mangku. Jero, aku dukbiur. Berarti ada yang dukbiur, cangkang saya, kan? Apa? Duk, ciri, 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 ciri. Duk, ciri, duk. Ada yang dukbiur. Kan duk, ciri, ciri. Apa sing dawang? Eh, to wayang Calonarang to. Oh, iya, iya, iya. Yé, pregina, pregina liu dini. Rawai. Kok rawai? Ubah, ubah, Ci. Benar liu pregina ada dini. Benar, benar. Bapak jero mangku dapat. Oh, dapat ada jero mangku. Jero mangku dapat. Dadi né Patih Agung né kéné pidan to. Antos. Antos. Antos, sing teka-teka. Makanya belajar baci seniman, liu dini dawang baci ngomong. Nah. Belajar pada di lemau. Dia bisa. Ya, ci udah bisa. Dia bisa. Dia bisa ngigel, cai. Bisa. Baik, kalau apa ci bisa? Ci apa bisa? Tes. Hah? Tes. Nah, baik, kan dia. Mengapa? Iya. Curang es kan. Tes. Oh, apa dong? Eh, jet dah. Sing yang, Beb.